информационный берег Нюскюта Хартен Керогот, студия Елизавета Васильева Лебин, Магнай Кулгастык, Сюрин Санонтан. Эллионер Хюнгор Дурмостаға кирер 11 километр дәк солу әргет абағаға тұтуқтара. Джукускай Коракка от сетемен саңардалылар үлі әкәлері исағата түміктен яқтәк. Сунтар Лугар Олорор сүйрінен жарықтанар ДЦП диагностағы оғынықытта ұлыстағы корреспондент көрісті. Хатас Павловской тухайтынан муғынан сыры бүгінгіттен сөргітілінне, аян 3 тоннаға дері яғыннақ техникаларға көңілленне. Бұтығынан транспорт министерства тәйтендіреш. Хатас андынан әбей сол балғатын оңырдылар, ұлқытан муғы қалыңаттылар, кытылға жүгірістіва лоқтонно техника яғының тұргудар пост үлелер. Санаттақа ғая қонуқтағыта Хатас андынан олоқтонбын бірабылаттан ұрқан ойықтағы масыны ұғы түхен икі кейі бұлжамыда. Ал жарқай тақсатын кытта муғынан сыры кылғас кәмне сабылыбыта. Өлінер Хюнгор Дурмоста бөдің социальный суалталағы бұтығынан бүгін Ильдар Ханайсы Николаев ұғы келін болмошыла бәрісті бетелі Юрий Трудневка бірайығы білгенер әргеретті. Икі кытылы сетемнер барағай тұту әрге табаға аннынан бұланынар. Манны Мостаға керер 11 километрді сол тұтылы. Уы үрдінен Моста 3 километрі тұруаға. Ильдар Хан өліне бәні тұрғыр бөға Моста олыққы кердағыны әлбақ қығылғаны бұхары, чолан, қоту, тағағы тейер ұскотын білі атшаты ден білетеді. Жукускай Коракка от сетемен саңардалылар. Покровской трак 8 ақсыз километргер бұланнамыд 5-9 от бағанатыттан улахан аңарын номно тұрордылар. Қалбы 8 столбаны кәлеріне делеға серге батаран яқтыра. Олы бетер олары тарғы бұланнамыд 3 аңар километр ұғыннағы от сетеметтен 200 метреді қалын тұрор. Туста өлхеттер от линетін сетенне 10 ақсыз күнігер саңардан сағалабыттар, 10 ақсыз не төрдіс күнігер түміктүр сұрықтақтыр. Үлелеге, конечно, әріқті әбірдігер. Оно оту постоянно рарат. Без отключения. Ота рабакара ханда на допустав. Бардын улехке от хохтен эбэт кадрав. Он там идёт лида. Он там бибтене кетен, конечно, бардан фолбур. Бу линия улана сейки отключения халла. О бидер понедельника он на келер среда. Онан бидер. Бүгін Жакускайга республикадағы кес нөмердағы балыға лор салаты түріттен біте сәттуын сыллағы білуін бәледілер. Бүгін өрілақ чаға барабытылыстыва жетігер болла. Манды өрсылларға өте собаста ақтығылы ләбітілі әттерге мақтал сұруқтары онына түеске кетер бәлелері тұттардылар. Өлейдақ тәрәхін итінен білім конференциятын тәрейділер. Бүтігілгеға лор әйгетін бүгінгі күннәғі сытығы қалғаларын ұрытыстылар. Онтан туста салаға сыллата балтыра тұғынша кемтелер. Интен ұлыған аңыра пересияғына адыяр. Бір бірасқа сүйіс сәттуын үскейі тексер. Москваттан бияқа ветерандар бұт кәлелер, ұрыт бия отделенияға үлілі әбіт брастар. Бияқа онна бүгін әлбәқ лор брастар түмісті бүт райондартан кәлелер, қорат брастар бар кәлі бүт. Наға чүйді қылаттар болуқтара, чиста практикаға ұлақан сығынна. Бия понедельниктан ұла үлілігі жабыт, ұлақан әлбәқ үлілерен ұрды бұт. Онна бүгін үші бағайы түміктүр күміт бүгін. Бүгін награжденелер болуқтара, әлбәқ айғарделәйін болуға. Онан мен тұқ бар брастар бүн республика оториналарын ғолақтарын бүй юбілей бітінен әңірделебін. Москваға бүкіннерге проектный олимптен бүтін Россиядағы күрек түміктенне. Бұ тәрәхіне сақасырынағы үтшет бірабытылысты батын командада аң маңнай гытын кіттан молодежный проектный офисы ден қайысқаға кейін сетесті. Проектный олимп күрек алты сылын ұтылылар, онына проекторы салайыға бір самай сүрін тәрәхіннен болар. Жүллір сүбә сүрін болғымтыны кітті ачылар теорияны, онына практиканы төхесепке туаналарығыр ұрды. Олыс өр кәтәспеппет финалға керді біт тұғы оқты ден ғымайтын балағаны егірділі. Финал кәм егір қамандаларға тұспа задания бертілі әбіттірі. Ол заданияның бұл үтшет проектный офистері регионларға қайдық үлілеқті әқтірейден проект паспорын оңырын тахарын ден задания еті. Бастың идеялар әтейлер ұнтын түміллендер бүтін дөйді бұт үрдінің регионларға ұтылалар. Оны ол регионлар беге опыпытын туғанан бәлірге әме регионларға үтшет проектный офистерін дәрі е Бігі хамы сүрін білген үләбіттен бұ әдір үтшет проекттарын оформления елдіргі еңкәмілі өк бүтін ады дейханы бұд, онда субсидияларға, фондарға, күттарға, онда бұ сахабыт сірін посредством проектов тұпсарарға ден. Оны бұл анақ бұд.
Онтон уехабил улугар урбан сайдытын онна сударствандай былағы кытта сетемен ұртығар бастықы улустағы форуму тәрейділер. Салғы улустағы корреспондент Евгений Абрахов материалгар көрі. Юхабили Лухан Урбаннитрен Бастыка форума, Сюрин Сила, Улус Урбаннитрен Тюмен, Тох Халахтарен, Урбан Сайдергар, Тох Санкельдерека, Сюринджи Лехиболар, Сюриннян Урбаннитрен, Алогба Простара Долгутар, Холобур Сангасагаланер Урбаннит, Семен Федоров, Бейтин Сайдергар, Тох Халах Сюбелерилла. Кумаха Валакита, Тютнен Эльбергавилихмаром, Тох Дитерми Карникак Эдербин, Кахандан Нулогой, Левитан, Финансист, Тох Тох Тох, Валимбур Суки Воланды. Оларен Юрихте Урбаннитрен Кахалара, Эмиль Бех. Колобор хүлбе бес көсірақ сатар самай кіті, тубыен әйелеген бұрылықтанан қатшер урбаннет кағылғаларын манны кәтер. Сүрін әрқаттар еті туаққа суғар көрсе біт, күхінгі әрі суылындан олабыр бұл табар бұтын ағала біт. Сүрін кағылға бұт еті, ондан ұрақ бұт бәт болан. Кереді төттігер туақты өлік мін текселік мін. Форум кыттыгылагы Степан Иванович тыгысыригер урбан каннык оңорон тахары көрүңнерин сайынырыкка сөбүн бейте туу көрүүлердегин урбаниттарга этилерин килдерди. Электрический талкын оңорон хоманы имитен таңас оңорур бүтебити боллар тири таңаыды кетияк бүтүн сөбете ат терилин оңоруканады наада ологора атын үйрүн дааны имесе деп эрептаакын оңорукка Асыргатын да оңырғып, аддуғаты неген маңдықтары мешетер оңырғыр, оңырғынан жарықтынар предпринимателілер бар болалар әбіті олылар. Ты қағайсты батынан жарықтынар тәрелілі қағайсты баларға, туғынан төгірі қостол тәрелілен үй тұттарачыларға, икі тіңінші сүлбес ұлға туық саңа керектағын тұла жүлдестілер. Кенлерін тілергер бапуратарын көрімет, пенсионный фонда, социальное страхование, Роспотребнадзор, ветеринарное управление, начальниктары, руководителлері келген әпті апопростары. Онны әппе тұланынар өттін бұл тәрәйін сөйдік барды дейін бөлетек мұғарған. Форум 2 күнігер мастер-класстар болу ұқтара тәрәйіні бастың урбанет көрек түміктіуға. Евгения Брақып, Алексей Старастин, Сақа телевидениете, Үйе Бүлі. Әйел сахасыргер онна Екатеринбурга дойду харыстабылын бүтін аан дойду тағы қолбұғыға сөптөк дұрубияға туғалағы асқан аммыт анал бұрайығын үлелетеға. Қолбұғық бұ бұрайығы аан дойдуға бүттіңігер оқы онна ұтшат уайар әлбә бітінен оны атшатар тұлыптан табыл бұд. Бұ көстіңі суық оңырар көшуанайдар әкке сенге туғалағы саңа сайдынырар бұрадуқталары бұғараллар. Нюрбалуугар үтө үгеске кубулуй бут сылах сыныталар ты хаст батын жарбан кататерилинде. Манна келе нюрба куротолох тохтора сибехей продукциянан кото хааналар сибехей телер сюжек көрү. Каталог культура дворыгар карат элгеттен сибехей этатыта рах чугас нэлектертен баханай хаст балар бидилен жан бейлерин продукцияларын килдер биттер. Быйылгы жарбан кага убахетин ортотунан уллакка түөттүү мөхөккө атылатылар. Оттан ихирже продукция көрүнгүн эгелгете үрүң астан сагалаан араас отонтонуң оолубут барыннага тийе кахайстыбалар даханан улуус агыр кайскалаг осколлары эмие бээлерин орун тахарар астарын килдер биттер колобура сүйлө осколата кортуопуй үс суордун барыынналарын огоруу тахыттан ихиттери уонада атын продукцияны килдер бит Это будем бия, и в чем выставка отдук, а ты у тебя был перепелка, вот и мыта, школьный бизнес, квадрат были тетить нен, перепелки и тетя будет, он говорит, то он на выборение, надо быть им балда. То есть, бия продукция, правда. Я на выборе перепелка, вот и мыта, мяга, вот, не бами, он уже, а ты могу на тарен травут. Бұқұрдық үгәске көбілгі бұтты қағайстыбатын аты ерген жарбан қата болан аста олық тоқтыр Сибейхе яғанан қота қағанылар оттан атылатшылар сөпті оқтық от тілдерінділер. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақа телевидениеті, Нюрба. Якутия сүрбетті телеканалы Россия обсыстыванай телевидениетін сыып паранан берейдігер керді. Бүгін үттен Якутия сүрбетті берейлері отығыр эфирін бұғығыр көстер болу. Сонуннар анал репортаждар онна документальны кинелер күн ақсын олықтоғы беременен сарсырда алтаттан тоғысқа дере онна кейхе бестен сәттіға дере нүтшалы тылынан тақсықтыра. Берейлері сыып пара телевидениетін бастықы мультиплексін тоқсыз кнопкадан баттан сәрге қызып.
Жукускайга ксаллах бхы майга министерствебетин үэретер жарыктыр полигонугар прапорщик Игорь Сергеев керегер анаммыт икки күннах бхачылар күрэхтере терелинне. Манны кора терген бар бахарнай часулы хеттере спорт үскөрүнгөр күрэхтестелер. Сылын ахсын күрэхте хачилер көрдөрүлерін тупсаран ехеллерген терияйчилер эдэллер. Колобра урут 16-сы күнде хегер 4 тэсті аджене дабайар кияхсанна хабит боллағына билегин номну қаз дабайыз буманны кухулучу көрдөрүнү ситисте. Күрәкте хәбит үс көрүнгән турар. Бастыгыда 300 метрлә паласаны агалар, препятствиялар. Иккене мулана үчемне башына 400 этаж катаксак тактыр. Пожарная лестница. Штурмовой лестница. Онна пожарная эстафета дим булар. Опсы алты команда кытта хәҗер. Где-то 5-дән такса участник булар. Бағалақ кейіп бағанағаттар ден нұрғын мұдыраға бар. Сонтар ұлығығыр ұлығыр ДЦП диагностағы оғы кеміне ағыр күнар сүйрінен жарықтанар кенлін беге ұлыстағы корреспондент көрісті. Вася олус үйөрүннен көрсүө семей олар әрі саңаран бардағына кыйын токтоппоккун кини кылаахын оголорун ортолоругар элбэх кепсиэннэгинен биллер уолаттарга аптарытыаттаак үчүгэй догор осколага бастың үйөрүнэтчи. Вася ураты ого кини бир саахын толоругар бырастар ДЦП диагнозы турорбуттара алта саахыгар каампыт ого диэтэкка сүйрэре түргене каамара сыйдама сыл сорук турорундагына барыны кыйы кототутар кыактаах келиңи сылларга сүйрүүнүн утумнактык жарыктанар. Бастан келерге хамсанар эмченере там бытаанаде метто хосете. Онтан бу уже үй силын жарыктанан хамсыр түргетен күйүрен бетен хайыннарар. Вася ныкытта коталахан көрдүбит таганы отой ситтер бете наха түрген Вася курдук спорду таптан спордунан жарыктанын теген тебдик болуп. Спортка интересттәк ол сүйрүүтүн өстө сайыннаран ара спартакиадаларга марафоннарга кыттар санаала. Бүрдакпына биле энергиям тиен келер көрдүк биле. Аны эс сүйрүк менен багарабын. Аны то биле настроение бен көтөгөрө индеп көрдүк. Жоройбут спортуна нере үлүхүй бет интерехе элбех ордук маханан уханарын сөбүлүр. Келин маска уотунан тиетен арас кере картыналары оңорор. Турорум мутон бартын ситихер. Үйрәғәр, сетихейләк, спорт төттігір сетихейләк, музыкальныйды школыға жарықтанар, кені бартын бәлі хайтын ихер. Бұқұрдық Вася мәлде өйір өйдүр жоннақ болан бағар бұтын толырыр сыйылын сорғын сетихер. Нүргуяны Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Бұл жастағы сықылы сону мұтетінік, беге берілер бітін көтіппәкі көрің. Әтенге болың, көрсе қанер.